in our nation's capital, to be more specific here at Arlington National Cemetery, in front of this plaque and this tree that was planted some 18 years ago in 1997. And my father was here representing the entire Hmong American community, as he was regarded as the father figure and the Hmong version of General George Washington. And we are here today to remember those who have made the ultimate sacrifice, both in the secret war and the greater Vietnam War conflict, who made the ultimate sacrifice for our freedom and our liberty and in the name of democracy. It's been 40 years since, to this day, as many of the previous speakers have stated, the fall of Laos, and South Vietnam and Cambodia, and that brought an end to the Vietnam War. But it also marks 40 years of the Hmong here in America. And when I presented the gift earlier, translating, I said, two peoples. Sure, 40 years ago we were two peoples, but today we are one American people. America is now our home. It will continue to be our home, and we will continue, in the words of my father, as he's always lectured the Hmong wherever we went together, to continue to be hardworking citizens, to continue to exercise our democratic rights given to us under the Constitution of this country, of this great country, and to continue to set a good example for all in these United States of America. And so lastly, I'm going to keep my statements short today because I know that you've all been very patient, and I know that I think the program has ran longer than it should. But I want to leave on one remark here, that as we reflect upon the past of all those Hmong men, women, and children who lost their lives due to this conflict, we pay honor and respect to them, that we also focus and put our attention on the future here in America, and for other Hmong who live in other countries, such as France and Canada and Australia, and for those who live in Southeast Asia, that we will continue to be united, and that we will continue to work together to improve our neighbors, our neighborhoods, our communities, our cities, our states, and our country as a whole. And we'll continue to be law-abiding citizens, and know that the passing of General Vang Pao has left a very large vacuum in the Hmong American community. But I stand here today along with other community leaders from across the country here in our nation's capital. I know there's many other community leaders who cannot be here, but I'm sure I speak for them as well, that we will continue to commit ourselves to the teachings and to the values and principles and the belief that General Vang Pao had. And I, as his youngest son, will continue to do all that I can to carry on in his footsteps as well. So I want to end with a very special thank you to all the folks here at Arlington National Cemetery for allowing us to hold this wreath ceremony today. I also want to thank the United States Armed Forces Military Honor Guard who performed the ceremony today. And again, I look forward to working with each and every single one of you, and in any area that I can possibly can, and I can do. I'm sure that I can have the Hmong American community do all that we can for each and every single one of us. So again, thank you, Philip. And I forgot to mention these CPPA, the Center Public Policy Analysis Group that Mr. Phillips represents today. So thank you very much for arranging all of this in this beautiful event under this beautiful day. So thank you very much, and I thank you all the community leaders from different communities across the United States who've traveled afar. I'm going to make a few brief remarks in Hmong then, because
because a lot of our guests here do not speak English, so I apologize for that. Thọ hợp cho ý trong nhật sự tư lực cha phong yêu sơ đời cho nó cho chơi cho nó cho hòa trở hay mong trở hay bị cả lúc nào biết cô tôi to lúc ra Washington DC nó lúc capital là bên lúc tây chỉ bị cả giờ vì họ hay tiệp lo cho xong bên giờ cho lúc tây lúc chờ là giờ lúc tây chờ là chùa bên mong cô tôi tới thọ nè tôi nhớ tôi tây chỉ bị cả nó lúc này lúc lo cho xong hay tiệp xong khám nhớ là cô tôi sầu là giờ bây giờ cho nhớ tôi tây chờ là chùa cô tôi sầu bây giờเนี่ยจะสื่อจะปอจะเยอะจะเราจะว่ากูโตเตอร์ทอน่ะตัวจอbây giờมีตุ้มีหยวจงเลยจงตู่เป็นอีจงมงหลายได้เฮ็ดสื่อตัวเนี่ยตัวได้เฉยมีการเนาะจะได้เฉยว่าแม่งปีรู้นั่นเชียเนี่ยตัวได้เฉยเนาะไปยอจอด้านทอจะปูตุจอจะให้เปิ้นเนี่ยจีนั่นต้องปวดจอปวนชาเราตีไทยรู้เต้รู้เฉยเราตีไทยไปหายหนึ่งเราตีไทยจะเกยยันยังเทียยูเพ่งยัดตัวได้เฉลชัวหมดจงเลยจงตู่ต้องมั่วเลยจะเชียเราปัวรู้ได้เฉยกูท้อเหอะจ้าแล้วเสด็จเรายังนี่เสด็จนี่จะสมมติจะเชียยันต่อไปวันนี้เจ้าวิมั่วเน่จะเนี่ยจะสีจะปอจะเยอะจะพูตุจอจะในทหารไปจีท่านผลว่าปอไปมงตัวจอดจะได้เชื่อว่าแม่งสุริยรู้ได้เชื่อมีกันเนาะไอ้กูว่านี่เชื่อได้จงมันบ้างกูว่าเจ้าตัวอีจงเนี่ยจะคือตัวนึงจะตัวเล่ตัวใจตัวกูปอเดเลยไปจะกตีเนี่ยอลาสกาละมัวเนี่ยโอคลาโฮลามัววิสคอนซินมินนิโซตาละมัวแคลิฟอร์เนียมอเตอร์ชีจงเลยจงตู่ไปจะพุ่งยิมิกาหรือดรเจนแฮมิลตันตัวแคนาดิกละตัวที่สี่ตัวกงเป็นหัวหน้าไปจะหนอจิมิกาเนี่ยคอนเกรสแล้วกูตัวกงไปยังอินุชิเซงชับเลยแต่ไปมองสวรรค์สวัสดูไอ้นู่นน่ะไปยอดจ่อไปเหอจ่อไปจะพูดตุจ่อตัวมดจ่อปนชาหลับพอรู้เตรู้เฉยเทจิเจลีไปบาลูเชียตั้งใจตัวยาตอนเดย์ไปมองรู้นั่งยาตอนเดย์จากที่ท่านในพลว่าปอรู้เจริญกันเลยตัวชิ้นยันตัวเป๊ะเลยล่ะวิญญาณตัวให้เตียนในต้นจุดตัวปลีจะเยาวรู้ก็ต้องก็รอก็เนี่ยก็กู้จอคือปอฝืนปออย่างไปเจริญมองยาตอนเดย์จะเราจะว่าจะผู้ไหนทหารจะกองหอเราอย่าไปเจอตัววันชายรัวหรือให้ไปเจอมอเชียตัวเชียตัวไปลุงพังนั่นหูยาตอนเดย์ไปสวานยาตัวหูรู้ได้เฉมีกันเนาะเราเจอได้เฉยไอ้คนนี้จะเนี่ยจะซีจะปอจะเยอะนี่ว่าที่เจเชียให้เตียไปมองรู้นั่นอย่ามัวมุดตัวจะเก็บแบบแม่งมุดตัวคนตัวเจแค่ขอจิตเตียเลยกูกลัวจะสอยเราเลยให้เตียเราจะชงไปมองตัวเนี่ยตัวได้เฉยว่าแม่งเนาะยิ่งมัวได้ใจเหนียวรงตัวยิ่งมัวได้ใจเหนียวจีรงบีข้อเย่คงธรรมดาจะให้นึกตื่นแต่สิ่งก็เป็นอย่างนั้นปีที่ตั้งแต่พันบาปเรารู้ให้เดียไปเจนึงมองไปจุยเชิงเดือดที่จอนมองหล่อสิไปอยากจะตัวชีลูติดเดียไปอยากจะตัวชีป้าชีเชิงติดเดียไปอยากจะตัวจอรงจอนยาตัวอีจงฟื้นแล้วมันเป็นสิ่งว่าหือมองไปมองรู้นั่นตัวว่าว่าที่ท่านในพลว่าปอว่าไปเนี่ยไปจีว่าไปดูไทยจอนนี่จะหลุดข้อลงตัวนี่ยังอีจะหาเรื่องใดตัวไปชัวลังชัวตูจะให้ตัวรอตัวเยาเจ้าหลุดนอละกูยังหายที่อยากให้เดียไปมองรู้นั่นมึงอยากตั้งใจไปอยากจะต่อชีลูกเดียยิ่งมันตอนต่ออยากจะได้เหม่งชื่อเสียเขาไปเจอหนึ่งมองนี่นี่หน่วยนั้นนี่ยิ่งนอเท่าปอแต่ชีกูจังต่อให้เดียเขาตื่นจีรงว่าไปมัวเขารงหลอกคอเขาจีรงเดก่อนนี่รงสิไอ้ไปมัวพลือก่อนนี่ดูสิไปเจอชีใจชีไฟชีฟงชีจุเขาน่าเชื่อจะเก็บเป็นมุ่งเยอะว่าแม่งเราเชื่อเขาเป็นมุ่งเยอะว่าอีไปต่อไอ้ก็เป็นยาก็ให้เดี๋ยวไปยาเรื่องตื่นลีนี่จะในท่าหันว่าจะผู้ตุจรจะเนี่ยจะซีจะปอจะเยอะจอมนี่ให้คืนที่จะเก็บจอนเนี่ยจะกินชอเชียจะเก็บไปดูยิ่งยัวจีจะไปให้หนึ่งเพ่งบริจานี่ตัวโตให้เดี๋ยวจะกินแล้วจอนอย่างบริจามาไปจุดต่อสาจะได้อย่าเลี้ยงได้ให้เดี๋ยวอย่าไปมองจุดลูกไปมองยิ่งจุดมองตัวลูกไปมองนะมาไปอย่ามองอย่าตัวลงเชียลงจืดไปอย่าตัวลงไปจะเก็บจ่อchỉ hai点要叫了就我在说叫去用，必须别去都，还要叫个木头好用，也准备这个一
保护了我